Wel, bore da. Pawb yn effro? Just about. Mae rai efallai yn cysgu, ond na, gret. Croeso i bore olaf y gynhadledd. Mae'n lyflu gweld chi yma. Os ydych chi yma am y tro cynta, croeso arbennig i chi. Just chydig o gyhoeddiadau cyn i ni gychwyn. Peth cyntaf ydy diolch. Just diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn y gynhadledd. Dyn ni yn rhyw fath o deulu mawr yn dydan, a mae pawb yn pitio mewn ac yn y blaen. So just diolch yn fawr iawn. Diolch yn arbennig i Griff sydd wedi bod yn cadeirio yr prif gyfarfodydd. A diolch hefyd yn arbennig iawn i John Trahan am yr anerchiadau. A dyn ni hefyd yn ddiolchgar i Dewi, nath agor y gynhadledd, a dyn ni yn edrych ymlaen i glywed gen Jonathan Thomas bore yma. So, diolch yn fawr iawn i bawb. Awr i blant, jyst eich atgoffa chi, awr i blant yn Prynhawn yma, a hwnna fydd yn gorffen y gynhadledd. Felly mae hwnna i blant oedran cynradd. Mae yna rhai o'r hun wedi gofyn os fysa nhw yn cael mynd, ond sori, na, just y plant cynradd. Felly, a diolch yn fawr iawn i'r tîm awr i blant. Adborth. Hynny, dyn ni wedi trio rhywbeth chydig bach o wahanol flwyddyn yma efo'r gynhadledd. Felly fysa ni yn gwerthfawrogi. Os oes gennych chi adborth, os oes gennych chi, os ydych chi'n teimlo bod yna rai pethau wedi gweithio, neu rai pethau heb weithio, please rhowch wybod i ni, jyst gyrwch e-bost ac yn y blaen. Arhoswch tan ddy llun, jyst mwyn i ni gael penwythnos, neu fydd unrhyw beth fyddwch chi'n deud fyddai siŵr o fod yn crio. Ond na, dy llun, dyn ni rili yn gwerthfawrogi. Mae'r grŵp sydd yn trefnu rili eisiau gwybod be ydych chi feddwl. Mae o'n anodd achos dyn ni eisiau iddo fod yn wyliau, ond hefyd dyn ni eisiau iddo fod yn gynhadledd. Ac felly dydy'r ddau beth wastad ddim yn cyd-fynd. Felly dyn ni rili eisiau eich adborth chi, please, newch chi gysylltu efo ni i ddweud hynny. A'r peth ola, just cymwynas. Mae gennym ni o'r eisteddfod, mae gennym ni danc oedd yn rhoi dŵr poeth ag oer i ni, ac rhyw 10 potel fawr sydd angen mynd nôl i croissants. Dyn nhw ddim yn drwm o gwbl, ond maen nhw chydig bach yn bulky. Wedyn, os oes rhywun yn pasio trwy croissants heddiw neu fori ac efo lle yn ei car ar gyfer hwn, bysa hwnna'n yn help mawr iawn, sa chi'n dod i weld fi wedyn. Ond ie, os oes gennych chi chydig bach o le, fysa hynna'n gret. Na ni. Ac jyst eich atgoffa chi am y llyfrau, fydden nhw yma ar ôl y gwasanaeth, os ydych chi eisiau prynu llyfrau 35 i ffwrdd. Diolch. Bore da. Aled ydw i, a mi ydw i cadeirio bore yma i chi. Mi ydw i yn aelod yn Eglwys Efengylau Aberystwyth ac yn byw yn yr ardal ac yn gweithio mewn ysgol uwchradd lleol. Dwi'n teimlo chydig bach fel ffrod bore yma, achos dwi ddim wedi bod yn eich cyfarfodydd chi. Felly dwi yn ymddihiro am hynna, ond dwi wedi bod yn cadw llygad ar sut mae pethau yn mynd ac yn clywed bod pethau wedi bod yn mynd yn dda. Dwi'n siŵr ar ran chi hefyd, da ni angen diolch i tîm y mudiad am ei gwaith, yr holl wirfoddolwyr, am gynnal y gynhadledd, ac dwi'n siŵr bod pob beth yn rhedeg yn esmwyth. Felly, dwi'n gwybod o Steffan, a mae yna bobl tu ôl y sîn hefyd wedi bod yn gweithio yn drwyadol ac yn fanwl, felly da ni yn diolch yn fawr iawn am ei gwaith nhw hefyd. Gadewch i ni wyddio. O ddiwentad, da ni yn dod o dy flaen di y bore yma, yn llawenhau y neges yr Efengyl. Mi ydyn ni eisiau dy addoli di, dy glodfori di, am yr hyn yr wyt ti wedi wneud drosom ni. Ein gweddi ni bore yma ydy dy fod ti yn bendithio yr oedfa, dy fod ti yn siarad yn ein colonna ni, pwy bynnag ydy'n sefyllfa ni, pwy bynnag ydyn ni, a fod ti yn siarad drwy Jonathan Thomas yn rymus
Fod yr ysbryd glân yn siarad drwyddo fo ac i ni bore yma. Helpa ni fynd â o yma, bore yma, heb feddwl am beth mae Jonathan wedi dweud, ond gan feddwl beth wyt ti wedi dweud wrthyn ni. Be wyt ti yn siarad i ni bore yma. Da ni'n gofyn hyn i gyd yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Fel mae yn diwrnod ola ar gynadledd, fel mae Steffan wedi grybwyll. A mi ydyn ni gyd mewn sefyllfaoedd gwahanol. Mae gennych chi rai ifanc yma, ydych chi yn meddwl, mae gen i dal dipyn o wyliau tan yr ysgol. Dwi dal yn gallu mynd i'r traeth prynhawn yma, mwynhau yn hun a peidio phoeni am gyfnod arall. Falle fy rai yn chi'n meddwl am y cam nesaf. Chi wedi cael canlyniadau bosib, a chi'n mynd i'r brifysgol. Neu fo chi yn y brifysgol ac yn meddwl eich camau nesaf chi. Falle fo chi'n oedolion sydd yn dechrau nôl ar eich rwtîn arferol chi. Falle yn edrych ymlaen i hynna neu ddim. A falle fo rai yn chi, fel mae mam a dad i fi, yn mwynhau ymddeoliad ac yn gwneud beth bynnag maen nhw eisiau. Ac yn ymlacio. Ond da ni gyd mewn sefyllfaoedd gwahanol dran. A falle fo rai yn ni yn gwynebu sefyllfaoedd o lawenydd. Neu falle fo rai yn ni gwynebu sefyllfaoedd o dristwch y bosib. Ond mae yna un peth yn gyffredin, os da ni yng Nghrist bore yma, ein bod ni yn gallu addoli yn Duw, bod ni'n gallu llawenhau, bod ni'n gallu gweiddi a chanu, hosanna, hallelujah. Pam? Fod ni eisiau rhoi clod i Dduw am yr un sydd wedi geni i ni, sydd wedi talu ein holl ddyled, a da ni eisiau rhoi'r clod yna i Dduw yn sicr. A dyna beth ni'n canu'n yr emyn gyntaf. Hosanna, hallelujah, fe anwyd brawd i ni, dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. A falle fod ni yn gwynebu'r sefyllfaoedd anodd yna, neu da ni falle yn ansicr o'r hyn sydd o'n blaen ni, ond mae rhaid i ni gofio hefyd bod gennym ni frawd annwyl sy'n ein cofio mewn oriau cyfyn caeth. Brawd llawn o gydymdeimlad ni chlywyd am ei fath. Brawd cadarn yn y frwydr, fe geidw frodyr gwan, yn dirio'n dan ei atan fe ddaw ei llesg i'r lan. Ac o bosib fo chi yma, bore yma, ac yn ansicr yn eich calon chi, o lle ydych chi'n sefyll o flaen Duw. Wel, da ni'n gallu moli Duw sydd ni'n cofio ni, mae'n cofio pob un ohono ni, a da ni'n gallu dod ato fo yn hyderus i fod o yn mynd i dderbyn ein galwad ni, yn mynd i maddau'n pechoda ni, ac wedi gwneud pob peth drosom ni. Felly, nawn ni ganu hon am y gilydd, nawn ni aros ar ein traed wedyn i ganu yr ail emyn hefyd. yn traed felly, i ganu yr ail. Mynd yr ymateb felly i ni fel Cysnogion, fel yr eglwys, ein bod ni yn
symud ymlaen fod ni yn cerdded ac yn brwydro ni'n ffydd ni a fod yr eglwys yn sefyll efo'i gilydd oherwydd fod gennym ni waredwr a brawd sydd wedi gwneud gymaint drosom ni o eglwys Cod. Gadewch i ni wyddio. O Dduw ein Tad, mae mor braf gallu dod o flaen Duw sy'n ein adnabod ni, Duw sydd wedi gwneud gymaint drosom ni. Da ni yn canu dorfoled i bore yma ac eisiau rhoi clod yn llwyr i ti. Ti yn Dduw sydd wedi maddau'n pechoda ni. Mi wyt ti wedi anghofio yn llwyr am yr hyn da ni wedi i'w wneud ac yn ein gweld ni fel dy blant dy hun. O da, da ni'n diolch am waith ein iachawdwr Iesu Grist ar y groes. Yr un sydd wedi cymryd ein beia ni, yr un sydd wedi golchi ein calonna ni, yr un sydd wedi gwneud yn iawn gyda thi. Ac o dad, mi ydyn ni eisiau sefyll fel eglwys, sefyll fel dy bobl di, a lledaenu'r air di, a cyhoeddi am y rhyfeddodau yma i eraill. Ac o dad, yng nghanol cymdeithas ni ar y foment lle mae sefyll i ti yn rhywbeth sydd yn mynd yn erbyn y llif yn sicr, rho'r hyder na i ni, rho'r ffydd na ni, rho'r cadernid yna i ni i ddibynnu yn llwyr arna ti o dad. Helpa ni beidio ddibynnu ar ddim byd arall, ond arna ti ac yn dy nerth di.
O da, dwi yn gwyddio bore yma fod ti yn siarad efo bob un ohono ni sydd yma, o'r ieuengaf i'r rai hynaf. Mi wyt ti yn ein adnabod ni, mi wyt ti'n gwybod y sefyllfa sydd o'n blaena ni, mi wyt ti'n gwybod sut ydyn ni'n teimlo, ein diffyg hyder, ein gwendid ni, ein ffyleddau ni, a mi wyt ti yn parhau i fod eisiau ein adnabod ni, a parhau i weithio drwyddo ni. O da, dwi yn gweddio fod ti'n siarad efo bob un ohono ni. Siarada efo'n calonna ni, fod todda'n calonna ni bore yma i gymryd mwy a dysgu mwy amdano ti ac i fod fwy fel Iesu Grist. O da, da ni yn gofyn unwaith eto dy fod ti yn gweithio drwy Jonathan wrth iddo fo agor ei air, y dair i ni. O da, da ni wirioneddol yn gofyn hyn i gyd yn enw yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae'r darlleniau bore yma yn dod o Caniad Solomon. Felly, yn y Beibl Cymraeg diwgedig, mae'r dudalen 613, os ydych gennych chi Feibla, neu os ydych gennych chi'ch apps, agorwch o, neu yn amlwg mae o ar y sgrin. Felly, da ni'n mynd i darllen Caniad Solomon, a da ni'n mynd i darllen y pennod gyntaf. A mi fydd Jonathan yn cael y bwyntio mwy ar yr adnodau cyntaf yn y benod, ond mi wnawn ni ddarllen y benod yn ei gyfanrwydd, jyst mwyn falle helpu ein dealltwriaeth ni ychydig bach yn fwy. Caniad Solomon, pennod gyntaf. Can y caniadau, eiddo Solomon. Cusana fi a chusannau dy wefusau, oherwydd y mae dy gariad yn well na gwyn, ac arogl dy bersawr yn hyfryd, ath enw fel persawr wedi ei wasgaru. Dyna pam mae merched yn dy garu. Tyn fi ar dy ôl, gad i ni redeg gyda'n gilydd. Cymer fi thystafell o frenin. Gad i ni lawenhau ac ymhyfrydu y not, a chanmol dy gariad yn fwy na gwyn. Mor briodol yw iddynt dy garu. O ferched Jerusalem, fy mod yn dywyll fy lliw, fel pebyll Cedar neu lenni pebyll Solomon, yr wyf yn brydferth. Peidiwch a rhythu arnaf am fy mod yn dywyll fy lliw, oherwydd i'r haul fy llosgi. Bu meibion fy mam yn gas wrthyf, a gwneud i mi wylio'r gwynllanoedd, ond ni wyliais fy ngwynllan fy hun. Fy nghariad, dywed wrthyf ymhler wyt yn bugeilio'r praidd, ac yn gwneud iddynt orffwys ganol dydd. Pam y byddai fel un yn crwydro wrth ymyl praidd dy gyfeillion? O ti, y decaf o ferched, os nad wyt yn gwybod, yna dilyn lwybrau'r defaid a bugeiliau dyfynod ger llaw pebyll y bugeiliaid. Fanwylid, yr wyf yn dy gyffelybu i feirch cerbydau pharo. Mor brydferth yw dy ryddiau rhwng y plethu, ath oddf gan emau. Fe wnawn i ti gadwynau aer gydag addurniadau arian. Pan yw'r brenin ar ei wely, mae fy nard yn gwasgaru arogl. Mae fy nghariad fel clwstwr o fyr yn gorffwys rhwng fy mbronau. Mae fy nghariad fel tisw o flodau henna o wynllanoedd engedi. O mor brydferth wyt fanwylid, o mor brydferth, ath lygaid fel colomenod. Mor brydferth wyt fy nghariad, o mor ddymunol. Y mae'n gwely wedi archuddio a dail. Y ceidrwydd yw trawstiau yn tŷ a'r ffynidwydd yw ei ddistiau. Oedden ni'n gofyn i Dduw deithio ei air i ni. Wel, Jonathan Thomas sydd yn ein anerch ni bore yma. Mae o'n wr a thad i drio fechgyn ac yn weinidog yn eglwys Cornerstone yn Abergyfenni. Mae o hefyd yn awdur i lyfr sydd wedi cael ei sgwennu ddiweddar, Thomas Charles, God's Gift to Wales. Yn anffodus ydy ddim ar werth yma, felly blwyddyn nesaf falle fydd angen cael hwnna ar werth i ni. Ond mae Jonathan, os ydych chi yn dilyn o ar Twitter, hefyd yn licio bach o feicio, bach o darllen, hoff iawn o lyfrau,
Hefyd mae o'n bob hyn a hyn yn mynd ar y radio ac yn rhannu myfyrdodau ac yn y blaen. Ond hefyd, dwi yn dilyn Jonathan, a ydych chi'n gwybod pan mae o'n dechrau pregethu yn y Gymraeg, achos mae o'n dechrau tweetio am gyfeithiadau o bosib. Felly rhyw 21 awr yn ôl, fe ddedodd o, what is the best way to say treasure chest in Welsh? Felly, dim o fi'n berson sy'n betio, ond dwi'n betio mi fydd y gair treasure chest yn Gymraeg yn cael ei ddefnyddio y bore yma. Ond da ni'n diolch fawr iawn i Jonathan am ei amser i baratoi wrth iddo fo ddod i agor y gair yn ei bore yma. Da ni'n mynd i ganu un emyn, a wedyn i ddeith Jonathan ddod ymlaen. Cod fy meddwl uwch gofidiau. Ond i rhain chi falle sydd yn meddwl mynd i'r traeth prynhawn yma, dwi'n sicr pan dwi'n mynd i'r traeth, mae tywydd yn oce, yn licio mynd ar paddleboard, ac yn licio mynd ati a sefyll ar y paddleboard. Ond rhain chi sydd yn paddleboardio, neu rhain chi sydd ddim yn paddleboardio, y tric o paddleboardio ydy edrych ymlaen. Edrych am ryw bwynt yn y pellter i anelu ato fo. Dych chi ddim yn edrych ar eich traed, neu dych chi'n edrych ar yr ton, neu rhywun ar y traeth, ydych chi'n mynd i ddisgyn. Dych chi'n rhoi eich meddwl neu eich llygad a'ch rhyw bwynt penodol yn y pen, a dych chi'n paddleboardio draw tuag ato fo. Ond mae'r un peth yn wir i ni fel Cristnogion, dydy. Mi ydyn ni angen edrych ar ein llwybr ni at Iesu Grist. A da ni'n cadw ein sylw yn llwyr arno fo. Cyfarwydda'n rhaid i gerdded hyd y llwybrau gerdded ef, dal fy ffydd o hyd i syllu ar sylweddau pyr yn ef. A da ni angen canolbwyntio fel Cristnogion ar yr hyn sydd i ddod. Sef yn y nefoedd y wobr yna a'r anrhydedd a'r fraint yna gweld bod gyda'n gwaredwr ni. Felly ni ganu hon ac yna beth Jonathan ymlaen. Dychmygwch bod chi'n dod o hyd â cist trysor. Neu trysorfa, apparently. Ond chi'n dod ar draws y cist trysor yma a does gyda chi ddim allwedd, fel chi'n trimlo. Chi'n teimlo'n rwystredig, frustrated. Beth sy'n mewn fan hyn? Fel i fi'n mynd i gael e mas. A i ni fel Cristnogion, a falle os i ni bore yma, a dyn ni ddim yn Cristnogion eto, falle yn gwybod y profiad yna o gweld rhywbeth gyda person arall, neu darllen am rhywbeth, clywed am rhywbeth, gweld rhywbeth ar Instagram a meddwl, ond sut? Fel dwi'n gael y trysor yma, does dim allwedd gyda fi. A beth os dwi'n gweud bore yma bod yna cist trysor o trysorfa o pethau wych, bendithion, y nefoedd ar gael i pob un, ond falle dyn ni ddim yn gwybod ble mae'r allwedd.
Wel, bore yma, dwi eisiau gweud bod yr allwedd yn Caniad Solomon. Caniad Solomon. Ond, mae gen i problem. I ni wedi colli'r allwedd i Caniad Solomon. Mae hwnna'n frustrating. Dyma double whammy i ni. Sut ni'n darllen a deall Caniad Solomon? Nawr, fel person ifanc, oedd y llyfr ar gau i fi. O'n i ddim eisiau darllen y llyfr o gwbl. Fi'n cofio fel rhywun yn 14, o'n i'n mynd i grŵp pobl ifanc, The Cellar, gyda dyn o enw Kevin Adams. Nawr, fi ddim yn siŵr os chi byth wedi cwrdd â Kevin Adams, ond dwi byth yn cofio Kev yn pregethu ar y llyfr yma, ond fi wastad yn cofio pryd oedd rhywun yn gofyn y fe yn cyhoeddus, what's your favourite verse? Song of Solomon's. A wedyn dros ben llestri, let him kiss me with it. Ni fel Kev, stop it! Oedd neb yn y grŵp pobl ifanc eisiau gwybod am cusanu, a meddwl am ein bywyd ysbrydol ni fel hwnna. Oedd e'n hollol bonkers. Ond dros y blynyddoedd diwetha, dwi wedi dod i mwynhau y llyfr yma. A dwi wedi dod i gweld bod na rhywbeth yn y llyfr yma sydd yn falle rhywbeth yn bywyd i, dwi wedi anghofio. A falle rhywbeth yn y bywyd yr eglwys yng Nghymru bod ni wedi anghofio. Mae yna allwedd fan hyn i ni i profi drysor y nefoedd. A felly dwi edrych ar y llyfr yma. Nawr, ydych chi wedi darllen y llyfr yma? Ydych chi'n deall y llyfr yma? Faint o cyfres o pregethau ydych chi wedi eistedd dano y llyfr yma? Wel, ni'n mynd i edrych arno ne, ond cyn i fi agor lan sut mae hwn yn gweithio yn bywyd y Gristion, mae rhaid i fi egluro pam i fi'n meddwl bod ni'n gallu darllen y llyfr fel hyn. Falle, os ych chi'n gwrando i pregethau o America, falle chi wedi clywed pregethau, a mae gyd amdano relationships, pethau romantis. Pwy dylsech chi'n mynd mas fel chi'n gallu bod yn rhywun romantis. Ond fi'n credu bod hwn amdano mwy na hwnna. Fi'n siŵr mae yna lot o pethau allech chi dysgu am bod yn romantic, ond dwi ddim yma i dysgu hwnna o gwbl bore yma. Ond mae dadl amdano'r llyfr, a mae'n llyfr dadleuol. Ond fi'n credu bod yr ateb actually yn eitha glir yn yr adnod gynta. Mae'r adnod gynta fi'n credu yw'r allwedd i'r llyfr. 5 pwynt jyst i ni gael gweld y llyfr yma. Yn gynta, dyma beth mae'n gweud, can. Mae'n can. Obvious, ond mor bwysig. Pryd ni'n darllen Caniad Solomon, ni'n darllen can. Dyma'r genre. Mae'n cerdd i cerddoriaeth. A pryd mae'n dod i cerdd a cerddoriaeth, wrth i ni darllen, mae rhaid i ni teimlo. Teimlo. Nid just propositions sy'n mynd mlaen. Mae'r ffordd mae wedi cael ei sgwennu, mae'r ffordd mae wedi cael ei canu yn neud i ni'n teimlo. Mae'n gweithio yn cerddoriaeth yn bywyd yn dwe. Os chi'n gwrando falle i cerddoriaeth clasurol, chi'n teimlo hiraeth. Neu i country and western, chi'n cael eich calon wedi torri. I'r gleision, i'r blues, chi'n teimlo'n trist. Ac i pop music, falle cariad ifanc. Felly, wrth i ni darllen Caniad Solomon, mae rhaid i ni teimlo. Mae'r un peth gyda'r salmau. Wrth i ni darllen salm, mae rhaid i ni'n gofyn beth dwi fod i teimlo fan hyn. Mae hwn yn cerdd i cerddoriaeth. Beth dylsai teimlo. A felly, wrth i fe bod yn cerdd a cerddoriaeth, yn cerdd, mae hwnna'n meddwl, wrth i ni darllen cerdd, mae'r awdur yn gallu gweud un peth, ond meddwl rhywbeth arall. Mae yna lun. Mae'n dangos rhywbeth, mae'n neud i ni teimlo rhywbeth, ond nid hwnna mae'n siarad amdano, mae'n siarad am hwnna. Nawr, mae'n bwysig i dweud, wrth i ni edrych ar Caniad Solomon, ar salmau, y llyfrau fel yna, wrth i ni gweld bod e'n cerdd a mae'n gweithio ar lefelau wahanol, mae rhaid i ni gofyn beth oedd yr awdur yn meddwl. Dim hawl i fi dod a just creu pethau. Mae rhaid i fi wneud y gwaith caled yn y testun, dod i adnabod yr awdur. Ond hefyd i cofio fel Cristnogion, a Cristnogion Efangylaidd, i ni'n credu bod na awdur ond eto mae na awdur, y prif awdur, yr ysbryd glân. A felly, mae rhaid i ni darllen a edrych am beth mae fe yn ei olygu wrth darllen e. Nawr, wrth darllen y cerdd yma, y peth gyntaf chi'n gweld ydy stori rhamant. Stori am
priodas. Dyna'r peth gyntaf chi'n gweld. O'ch chi'n teimlo ti'n fach wrth i'r darlleniad mynd mlaen, wrth rai o'ch chi'n meddwl, o Aled, stop. Boes bach, mae'n blant gyda fi fan hyn. Mae'n awkward. A mae lot o fi'n credu yn dod yn teimlo'n tym bach yn odd, yn awkward, yn lletwyth gyda'r iaith sydd yn dod. Ond yr ail peth, mae'n bwysig i gweld bod dydy'r can ddim yn smwt. Mae'n holl bwysig i gweld bod Song of Songs, bod y Caniad Solomon ddim yn smytu. Mae dyn Douglas O'Donnell, mae fe'n sgwennu yn y Saesneg, this erotic poetry is set within the ethical limits of the marriage bed. So mae rhaid i ni cofio wrth darllen y llyfr, nid jyst ramant yw ond dau person yn priodi. Dyma cerdd amdano Solomon a un ferch. A mae am priodas. Chi'n gweld fyna yn pedwerydd adnod, mae'n sôn am gad i ni, yr ddau dod yn un. A mynd i ystafell, ond nid jyst unrhyw ystafell, ond y chamber. Hynny yw ble maen nhw'n mynd ar noswaith wedi priodi. Mae'n diddorol, dim ond un refrain sydd yn y llyfr. Chi'n gwybod beth yw'r un refrain sy'n dod lan yn y llyfr? Paidiwch a deffro na tharfu fy nghariad nes y bydd yn barod. Diddorol. So mae'n llyfr ethical, dwi ddim yn smytu o gwbl. Ond nes I sôn am Solomon. A felly mae hwn nid jyst yn cerdd, ond yn llenyddiaeth doethineb. Llenyddiaeth doethineb. A dyma'r trydydd peth am y llyfr, dyma can eiddo Solomon. Mae'n can Solomon. Fel y pregethwr, diarhebion, mae Solomon yma. Nawr, mae rai o'ch chi'n meddwl, hold on, John. 2 and 2 together and I get 500. Nawr, pam ych chi'n cael 500? Wel, achos os chi'n darllen y Beibl, a chi'n dod ar draws Solomon, chi'n darllen, wel, faint o gragedd oedd gyda fe? 700. Lot mwy na 500. 700. A diddorol yn y Beibl Cymraeg, maen nhw'n galw nhw'n prif wragedd. Pam? Achos mae yna 300 o ordderchywch wragedd, neu concubines, fel byddai'n galw nhw. So be sy'n mynd mlaen? Dyma dyn oedd rili wedi mynd dros ben llestri gyda merched, a nawr mae'n sgwennu llyfr ble fi'n gweud un dyn, un ferch, a mae'n ethical. Be sydd yn mynd mlaen? Wel, mae lot o pobl gyda syniadau wahanol, a fi'n siŵr dros bwyd ar y traeth prynhawn yma, allech chi trafod beth ych chi'n meddwl. Dyma beth I fi'n meddwl yn tentative. Fi'n credu bod Solomon yn sgwennu hyn fel hen ddyn. A fel hen ddyn, mae wedi dysgu llawer o bethau. Ac un o'n nhw mae wedi dysgu, bod monogamy yw cynllun Duw. Hynny yw, un dyn a un wraig. Mae rhaid I ni cofio yn y Beibl bod pawb yn y Beibl heb llaw am Iesu yn difygiol, yn flawed. Ac oedd Solomon wir yn flawed. Chi'n darllen y pregethwr. Os chi'n darllen trwyddo'r pregethwr, oedd Solomon fel rockstar, fel YouTuber, fel Instagram influencer. Ond, wrth darllen trwyddo'r llyfr, chi'n gweld bod Solomon wedi sylweddoli taw ffordd Duw yw'r ffordd gorau. Ffordd Duw yw'r ffordd gorau. Nawr, mae'n diddorol am y llyfr a mae'n werth dweud, dydy'r Beibl ddim yn swil am perthynas na ryw. Mae'n hapus I siarad am y pethau yma, achos Duw wnaeth creu nhw yn dda mewn priodas. A fi'n siŵr mae lot allech chi dysgu fyna, ond dydy hwnna ddim yn meddwl bod perthynas dynol, human relationships, ydy'r ateb I bywyd. Dyma ble mae rhaid I ni bod yn gyrcus. Yr allwedd I bywyd, nid perthynas romantic yw'r ateb. Bydd lot o pobl yn gweithio chi hynna. Os chi'n edrych ar tylwyth teg, styried Disney, fel maen nhw wastad yn gorffen, gyda'r priodas. And they all lived happily ever after. Ac os ych chi'n edrych ar YouTube na Instagram neu beth bynnag, chi'n darllen storïau yn y cylchgronau, wastad yr ateb yw os chi'n ffindo'r person iawn. Mae gyd ffilm quotes fi yn hollol hen, so sori am hyn, ond blynyddoedd maith yn ôl, cyn I rai I chi gael ei eni, oedd ffilm o enw Jerry Maguire.
Ac yn y ffilm Jerry Maguire, mae'r prif cymeriad yn gweud, you complete me. You complete me. Ond mae hwnna'n celwydd. Mae'n amosib i un person llenwi popeth, wneud popeth yn iawn. Nid ramant yw'r ateb i'r byd, nid hwnna yw'r cist trysor. Mae rhaid i ni gweld mae yna rhywbeth mwy, a mae hwnna'n bwysig i pobl sydd yn sengl, yn gweddwon, a hefyd i Iesu. Achos nath Iesu byth priodi, oedd hyn berffaith. A felly mae angen mwy i bod yn allwedd i'r cist trysor. Nawr cofiwch, dyma cerdd, mae'n gweithio ar lefelau wahanol, a felly mae yna ystyr dyfnach. A dyma beth mawr yn ei gafael arno gyda Caniad Solomon. Yn pedwerydd, dyma, chi'n edrych arno fe, can, ni dim ond wedi wneud y gair gyntaf, dyma can y caniadau. Fi'n dwlu ar hwnna, can y caniadau. Dyma'r can pen draw, dyma'r can mwyaf, dyma'r prif can. Dyma'r cwestiwn, ydy'r prif can y Beibl, dyna beth yw e, mae'n claim eitha mowr, ydy'r prif can y Beibl yn gallu bod amdano perthynas dynol? Na. Bydd hwnna'n creu perthynas dynol yn eilyn. Dyma'r ateb. Ie, mae perthynas dynol yn wych, ond nid hwnna yw'r ateb. Un o'r pethau fel gweinidog yw fraint o bod mewn priodas. So pethefnos yn ôl, nes i priodas yn yr eglwys, oedd e'n wych, gweld dau person yn dod at ein gilydd, y teuluoedd gyda'i gilydd, oedd e'n gret. Ond wedyn wythnos hyn, dwi wedi bod gyda teulu, a mae'r gŵr wedi marw yn eitha gloi, ond ddim wir yn meddwl oedd e'n mynd i digwydd. Oedd y teulu rownd y gwely a nithwr gyda'r wraig. Ac yn y diwedd, oedd e'n gŵr wych. Ond mae wedi mynd nawr. Dim bai fe, ond mae wedi mynd. Yn y diwedd, allan ni ddim ymddiried mewn berson arall. Dyma can y caniadau, all fe ddim bod amdano perthynas dynol. Beth yn ni'n neud os ni'n credu fel yna? Ni'n rhoi pobl ar pedestol. Dyna beth yn ni'n neud. Gweitha, dyna pam mae perthynas yn torri lawr. Achos ni'n gweud i berson, ti yw'r ateb. Ti yw'r ateb. Alle ti bod yn bopeth i fi. A ti sy'n mynd i rhoi popeth i ni. So ni'n dod i person lan ar pedestol, ond beth sy'n digwydd? Unwaith mae rhywun ar pedestol, ni sy'n dod i nhw na, maen nhw'n cwmpo off. Achos mae'n amhosib i wneud popeth, i bod yn popeth. A felly, yn y priodas, pethefnos yn ôl, nes i pregethu ar cofiwch Iesu. Edrych i Iesu. Os chi eisiau gael priodas iach, edrych i Iesu. Nath nhw penderfynu yr emyn gynta yn y priodas oedd how sweet the name of Jesus sounds. Dyna'r ateb. So, mae yna mwy i hwn na just beth ni'n meddwl ar y darlleniad gynta. Chi'n gweld pumed, mae'r can yn wir amdano Iesu. Am 1600 o blynyddoedd, oedd bron pob Gristion yn hapus i credu hyn. O Origen i Spurgeon. O'n nhw gyd yn hapus i darllen hyn a meddwl mae amdano Iesu. Nawr, i bod yn onest, ath e dros ben llestri. Ac oedd pobl yn darllen e, a beth o'n i'n gweud yn cerdd, rhaid i chi gofyn beth oedd yr awdur yn meddwl. A fi'n credu oedd pobl yn gweld holl pethau. Oedd yr awdur ddim wir yn olygu. Ond eto, ath e just dros ben llestri. Ond, beth sy'n digwydd i ni fel Cristnogion, i ni wedyn yn cael overreaction a gwrthod y syniad bod y llyfr yn gallu bod yn Christocentric am Iesu. Ydyn ni wir yn gallu darllen Caniad Solomon am Iesu? 5 munud arall o defence? Mae hwn cyn y pregeth, baidwch becso. Okay? Allai just 5 munud arall o defence? Fel allan ni darllen fel hyn? Wel, fi'n credu mae yna hawl. Yn gyntaf, mae allegory yn y Beibl. Mae allegory yn y Beibl. So mae'r testament newydd yn edrych ar y hen testament gweitha, ddim wastad, ond yn example wahanol fel Galatiaid 4 gyda Hegar a Sara, neu 1 Timotheus 5:18, yr ich, yr ox,
mae hwnna amdano talu gweinidog. Beth? Mae yna adegau ble mae yna allegory, ble mae'r Testament Newydd yn gweud mae hwnna'n llun o rywbeth mwy. Ond mae rhaid i chi, fel cerdd, gofyn ydy'r awdur yn hapus, yr ysbryd glân yn hapus i ni wneud hwnna. Wel, mae yna pethau yn Caniad Solomon. Chi'n gweld dyma brenin Israel yn llinell y Mesaia. Dyma llun, dyma cysgod o'r Iesu. A felly fi'n credu mae yna hawl. Yn ail, mae priodas yn cynrychiolaeth o'r perthynas Iesu a'r eglwys yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Chi beth wedi gweld hwnna? Yn yr Hen Testament, llyfr fel Hosea, beth mae Iesu yn dod? Mae'n dod a siarad a gweud i Israel, wel dyma priodas, dyma'r perthynas sydd gyda ni. A nid jyst yn y Hen Testament, ond yn y New Testament, yn y Testament Newydd. Paul yn Effesiaid. Mae Paul yn Effesiaid yn sôn am yr eglwys a Iesu, am priodas, ond yn y diwedd yn gweud, ond dwi'n sôn am Iesu i'r eglwys. Mae'r Beibl yn hapus. Nawr, mae'n nodyn fan hyn eto i priodas ac i perthynas, o'n i'n gweud, o'n i'n ddim yn mynd i dysgu ar hwn, ond jyst pwyntiau bach i chi. Mae'n holl pwysig i edrych, paidwch cael hwn wrong, paidwch yn meddwl, reit, allai edrych ar priodas dynol a wedyn deall priodas nefol, eglwys a Iesu. Na, mae hwnna'n anghywir. Y ffordd arall mae'n gweud. So os ni'n deall perthynas Iesu a'r eglwys, bydd ni'n deall sut i byw mewn perthynas, sut i bywyd bywyd priodasol. Mae'r un peth gyda tad. Dyn ni ddim yn edrych ar tad fan hyn a meddwl mae hwnna'n dysgu beth mae tad yn y nefoedd fel. Na, ni'n edrych ar tad yn y nefoedd a mae hwnna'n dysgu ni sut i bod yn tad fan hyn. Mae rhaid i gael hwnna'n iawn. Trydydd peth, mae'r priodas, fi'n credu, yw'r un o'r prif meta-narratives y Beibl. Dyma un o'r lluniau mawr y Beibl, un o'r prif thema'r Beibl. Ble mae'r Beibl yn dechrau? Gyda priodas, yn yr ardd, Adda a Efa. A ble mae'r Beibl yn gorffen, yn datguddiad yn y nefoedd, gyda wledd priodas. Dyma'r un o'r thema mowr y Beibl. A fi'n credu bod can y caniadau yn gallu bod yn rhan o'r thema yna. So, felly, dyna'r defence. Mae dy fi cwarter awr ar ôl. So, well fi'n mynd mlaen nawr gyda'r pregeth. Beth mae hwn yn meddwl heddi gyda gyd yr introduction yma? Wel, beth sydd yn y darn heddi yw gwahoddiad i agos atrwydd. Dyma'r trysor. Dwi'n credu y trysor gorau yn y byd ydy'r gwahoddiad i agos atrwydd at yr Iesu. A mae hwn ar gael i bawb. Edrychwch eto ar yr ail adnod. Cusana fi a chysanau dy wefusau, oherwydd y mae dy gariad yn well na gwyn. A'r beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Os dwi'n meddwl bod hwn yn llun o Iesu a'r eglwys, Duw a'r eglwys, beth mae hwn yn dangos? Mae hwn yn dangos yr eglwys, y Gristion, yn dod agos at yr eglwys. Angen bod yn agos. Nawr, mae'r iaith i rhai fi'n credu yn arswydus. Fi'n credu mae rhai yn stryglo fan hyn. Dwi hwn yn ddim yn swnio'n dda. So, mae lot o ni yn gweud am rhai cyneuon, a fi'n cytuno, am rhai cyneuon sydd wedi dod falle o America, maen nhw'n Jesus is my boyfriend songs. A ni'n gwybod beth ni'n meddwl, Jesus is my boyfriend. Y problem ydy, ni wedi nawr anghofio bod Jesus is my bridegroom. A mae hwnna'n broblem. Ni wedi mynd dros ben llestri yn y ffordd ni'n ymateb i'r peth yna. Dylse'r syniad yma o cusanu bod yn anhygoel i ni. Nawr, mae rhaid i ni gweld bod cerdd sy'n mynd mlaen yn hyn. So, chi'n darllen rhywbeth, a chi'n meddwl, fi'n deall beth sy'n mynd mlaen, a wedyn chi'n darllen y llinell nesaf a meddwl, o'n i'n wrong. O'n i'n wrong. Mae'n sôn am rhywbeth arall. Achos dydy yr ail adnod ddim amdano cusanu. Dwi ddim amdano cusanu. Nawr, mae looks of confusion.
burn him heretic. Be sy'n mynd mlaen? Mae'n gweud yn glir. A i bod yn onest, mae'n rili mynd yn glir o ran, mae'n defnyddio'r plural yn dwe. Cysana fi a chysanau dy wefysau. So mae'n hollol, mae'n nid just cysan o cysanau, a wedyn just i wneud yn siŵr, nid ar y boch gyda modryb anti-Jane, ond cysanu ar, beth mae'n gweud, y wefysau. Beth sydd yn mynd mlaen. Wel, nid just cysan mae hi angen. Mae hwnna'n dangos rhywbeth arall. Os chi'n edrych ar y pedwerydd adnod, beth mae hi eisiau wneud, gad i ni rhedeg gyda'n gilydd. Gyda'n gilydd, ni, ti a fi. Beth mae hi angen yw bod gyda fe. Yw bod gyda fe. A mae'n mwy na ni. Mae yna cariad a hiraeth. Nid jyst profiad o'r cysan sy'n angen arno hi. Mae'r cysan yn cynrychioli rhywbeth mwy. Rhywbeth mwy. So nid jyst am cysan ydy hyn. So edrychodd, beth mae'n neud yw i helpu ni, mae'n defnyddio gair helpful iawn yn adnod 2, cysana fi a chysanau dy wefysau oherwydd. Mae'r geiriau yma holl pwysig yn y Beibl, yr linking words yma, oherwydd. Pam? Pam mae eisiau gael ei cysanu? Oherwydd y mae dy gariad yn well na gwyn. Nid y cysan sydd yn well na gwyn, cariad sydd yn well na wyn. Chi'n gweld pam mae hi eisiau dod yn agos, achos mae fe yn caru hi. Beth yw'r prif peth yn meddfylryd hi? Nid cysanu, ond cariad. Cariad. Mae hwn yn bwysig yn dweud. Nid y profiad, just y profiad sydd yn bwysig, ond cariad. Cariad Duw. A mae ddi yn passionate amdano profi fe. A wedyn mae'r cariad, mae hwn yn gret ydw e, mae'r cariad fel arogl dy bersawr yn hyfryd. Mae'n fel persawr, fel perfume. Dyw e ddim yn gwisgo Lynx Africa. Mae hwnna'n lyflu yn dwe. Mae hwn yn well na Lynx Africa. Mae rhywbeth amdano fe. So mae'n caru, a wedyn, so mae'r cysan amdano cariad, a wedyn mae'r cariad yn exciting achos o'r persawr y ffordd mae'n aroglu, ond wedyn, dyw e ddim rili yn sôn am hwnna. Mae hi'n sôn am rhywbeth mwy. So edrychwch lawr eto ffordd mae'n gweud, ac arogl dy bersawr yn hyfryd, ath enw fel persawr wedi ei wasgaru. So beth yw'r persawr? Yr enw. Yr enw. Ydy rai o chi'n cofio'r teimlad yna? Falle mae rai o chi'n mynd trwyddo fe nawr. Sy'n syrthio mewn i cariad. Absolutely obsessed. Ac pob tro chi'n clywed yr enw. Enw hi. Ond fan hyn, mae'n clywed yr enw. Dyma beth sy'n bwysig. A mae'n holl pwysig yn y Hen Testament. Ni yn y Beibl, mae rhaid i ni cofio bod enwau yn y Beibl ddim jyst yn random enwau wedi cael eu pigo lan o ffilmiau Disney. Mae'r enwau yn meddwl rhywbeth. Mae'r enw yn cynrychioli rhywbeth. Mae'r enw yn dangos cymeriad y berson. A dyma ni, mae hi angen bod yn agos cysanu, achos mae'r dyn yma yn caru hi, a mae enwau, mae fel persawr pam, achos ei enw. Achos pwy sydd yn caru hi. Nid just cariad sydd yn exciting, ond y berson sydd yn caru hi. So pwy yw'r person? Pedwerydd adnod. Tyn fi ar dy ôl, gad i ni rhedeg gyda'n gilydd, cyma fi i ystafell o frenin. O frenin. Dyma pam mae'r stori, y cerdd yma mor dda. Mae'r brenin yn caru'r ferch. Mae hwnna'n wych. Dyna pam mae'n mynd mor excited. Chi'n gweld, mae hi angen bod yn agos achos mae fe yn ei caru hi a fe ydy'r brenin. Ydych chi'n credu mewn tylwyth teg? Mae'n diddorol yn dwe. Mae pob plentyn sydd yn cael ei magu yn credu mewn tylwyth teg. A mae pob cenedl yn dysgu'r rhin tylwyth teg. Ni wastad yn mwynhau nhw.
pam? Pam yn ni ddim jyst yn anghofio nhw? Pam allan nhw jyst ddim marw? Fi'n credu achos mae pob tylwyth teg yn sôn am awydd dyfnach bywyd. Mae'n sôn am awydd dyfnach bywyd. Yn y bôn, mae pob un yn y byd, mae pob un o'n ni fan hyn yr wythnos yma, yn y bôn, i ni gyd eisiau angen gwybod bod y brenin yn ein caru. Dyna beth ni angen. A mae popeth arall, y tylwyth teg, popeth arall, os ni'n mynd ar ôl hwnna fel yr allwedd, fel yr ateb i'r angen na, maen nhw'n dod yn eilyn a maen nhw'n cwmpo. Ond, os ych chi'n ffindo cariad y brenin, mae'n newid popeth. Mae ar gael i pob un o ni. Chi'n gweld fel mae y Beibl yn dechrau gyda priodas ni wedi gweld, fel mae'n gorffen gyda priodas. Wledd priodas. Mae hwn ar gael i pob un. So dyma'r cwestiwn. Os hwnna yw'r stori'r Beibl, y meta-narratif y Beibl, angen priodas, angen cariad y brenin, a wedyn yn y diwedd ni'n cael wledd y priodas, cwestiwn ydy, pryd oedd y priodfad wedi dod? Achos mae'n diddorol bod hi yn mynd ar ôl y priodfab, ond fe sydd yn caru hi gynta. Mae wedi dod, mae'n edrych amdano hi, so beth amdano ni? Pryd mae'r priodfab wedi dod i ni? Pryd mae'r brenin wedi dod i ni? Wel, mae Matthew penod 9, Iowan penod 3 yn gweud. Pryd dath yr Iesu. Fe yw'r wir priodfab. Yn yr yngnawdoliad. Yn yr incarnation. Dath Duw yn un i ni. Pam? Y brenin yn dod i caru ni. Y brenin yn dod agos. A hyd yn oed oedd Iesu yn gweud, pam oedd e wedi dod? I paratoi ni i'w wledd priodas. Ni'n gweld hwnna ym Matthew 22. Y nefoedd, bywyd tragwyddol. Chi'n cofio yn datgyddiad 19? Pryd mae gyd y hallelujahs. Chi'n cofio un i'r hallelujahs? Hallelujah, rown iddo'r gogoniant oherwydd daeth dydd priodas yr oen ac ymbaratodd a'i briodferch ef. Dyna diwedd y stori am tragwyddoldeb. Ond ydyn ni fel Cristnogion yn anghofio bod hwnna'n rhan o'r stori nawr? Ydyn ni'n anghofio faint mae Duw yn ein caru? Faint mae Iesu wedi rhoi i ni, a bod ni'n gallu dod yn agos i'r Iesu. Chi'n gweld dyma beth mae'r stori y cerdd yma amdano. Amdano Duw yn ein caru ni. A mae'n gallu newid ni'n llwyr. Mae un gweinidog o Lloegr, Julian Hardiman, mae wedi sgwennu llyfr ar Caniad Solomon. A dyma beth mae Julian Hardiman yn gweud. A mae rhaid i fi gweud, cyn darllen y quote yma, mae Julian Hardiman yn hollol Saesneg o ran stiff upper lip. Tod? Dyw e ddim yn dros ben llestri o gwbl, mae'n eitha, tod, fel na, okay? Hapus bod fel na. Ond dyma beth mae fe'n gweud. Christ is so infinitely sweet and beautiful and satisfying as to evoke a deep longing and a wild, mad desire. He wants us to love him with all the madness our souls are capable of. Wel, os mae Sais yn gallu sgwennu hwnna, beth allan ni sgwennu? Ydyn ni'n gallu gweud hwnna? Mae'n cwestiwn mwy, dwi'n gofyn y cwestiwn yn hunan. Haf hyn dwi wedi bod yn darllen llyfr am gweinidog sydd wedi mynd i'r nefoedd nawr, Jack Miller, a mae'n sôn am bywyd fel Gristion, ond oedd e ddim wir yn profi cariad Duw. Ac yn y diwedd nath cwrdd-gweddi'r eglwys marw. Nath e lladd cwrdd-gweddi achos oedd e mor depressif fel Cristion. So nath e resigno. This isn't a word for anybody nawr. So nath e roi lan a wedyn just mynd off i Sbaen, darllen y Beibl a dath e draw y Beibl a beth oedd Duw wedi permisio. Ail tro gweld yr efengil, gweld cariad Duw a dod nôl, plannu eglwys newydd, yr eglwys yn tyfu. Ond nid jyst am Sais ni'n sôn fan hyn nawr, ond am adnabod yr Iesu.
Mae'n holl pwysig i ni fel Cristnogion i profi cariad Duw ac fel y ferch fan hyn i caisio cariad Duw. I caisio cariad Duw. I ni yn Aberystwyth, a mae'r tôn Aberystwyth, beth ni'n canu yn y Saesneg i tôn Aberystwyth, Jesus, lover of my soul, let me to thy bosom fly. Pryd dwi'n canu'r emyn yna? Ydw i wir yn gweddio'r geiriau yna? Oeddi fi wedi anghofio hyn. Dyma'r nodyn fi'n credu bod ni wedi anghofio. I ni dda ar diwynyddiaeth. I ni dda ar efengylu. I ni dda am cwrdd ar cymunedau, deall y diwylliant Cymru. I ni'n dda ar gyd y pethau yna. Brilliant, full marks, tick. Ond oedden ni wedi anghofio hyn. Bod Iesu yn caru ni. Bod brenin y nefoedd wedi dod i ni, a mae angen i ni dod i fe. I profi fe. Mae'n gwych ydw e. Dyw hi ddim yn... Mae'n diddorol. Os oes amser, os dim amser dyn ni. Os chi'n mynd mlaen, chi'n timlo am y ferch yma, y Siwmanite yma. Achos mae'n dechrau mor excited. O, cusana fi, eich cariad, y perffiwm, o'ch enw chi, o, briliant. A wedyn, chi'n gweld efo hyn, wedyn yn adnod 6, paidiwch a rythu arnaf am fy mod yn dywyll fy lliw. Straight away. Mae'n gweld bod ni'n gallu profi cariad y brenin, ond wedyn, ond eto, all y brenin ddim caru fi. Chi byth yn gael y syniad yna. I ni fel Cristnogion, i ni wir wedi cael ei ail geni. I ni wir yn Cristnogion, dwi ddim yn gweud bod ni ddim. Ond eto, fel Cristnogion, i ni'n dod i pwynt am meddwl, mae Duw yn caru, wrth gwrs bod e, ond dyw e ddim eisiau dod yn agos. Oedden ni'n colli mas falle ar dod yn agos i'r arglwydd. Tybed, beth o eich golwg chi am yr Iesu? Beth ydych chi'n meddwl sydd yn bosib o ran profi'r arglwydd? O adnabod yr arglwydd? Fi'n credu fan hyn, dyma y brenin a cychwyn y proses yma. Fe sydd yn caru hi, mae hi mor excited am y cariad, a wedyn mae hi dod. Dyma'r newyddion da. Mae Iesu yn ein caru chi. A mae Iesu wedi dod. A mae Iesu wedi wneud popeth. Mae wedi dod fel un o ni. Mae wedi byw bywyd perffaith yn ein le ni. Mae wedi teimlo popeth a profi popeth ni'n mynd trwyddo. Felly mae'n deall ni gyd. Mae wedi marw ar y groes i talu dyled yn holl bechod ni. Gael gwared popeth sy'n neud i ni'n hyll. Mae wedi mynd ar y groes a nawr mae wedi atgyfodi. Mae wedi ennill y dydd. Mae yn y nefoedd yn paratoi lle ni, yn gweddio droso ni, a mae wedi rhoi ei ysbryd glân i ni. Ysbryd Crist, sy'n byw ynddo ni. Felly, dydy'r efengyl ddim just yn syniad mas fyna, sydd wedi newid rhywbeth yn y gyfraith. Mae'r efengyl rhywbeth ynddo ni. I ni a Iesu yn un. A mae'r ysbryd glân yn rhoi y cariad Duw yn ein calonnau ni. A mae hwnna oll yn gwaith yr arglwydd Iesu. Dyma'r trysor. A mae'n trysor am ddim. Gras i gyd. A mae'n rhoi ei ni. A mae'r allwedd. So beth yw'r allwedd? Ffydd. Credu bod yr arglwydd yn ein caru ni. Credu bod ni'n gallu profi cariad yr arglwydd. A mae hwnna'n holl wahanol i pob un o ni yn pob sefyllfa wahanol. Dyw e ddim yn one size fits all experience mewn rhyw gynadledd rhywle. Na. Falle mae jyst yn heddwch. Pryd ni'n timlo yn becso amdano pethau, a mae'r arglwydd yn dod. Falle mae'n llawenydd. Pryd ni'n canu emyn, a gweld y geiriau, a gweld pwy yw'r arglwydd. Mae'r arglwydd yn dod i pob un o'n ni trwy yr ysbryd glân mewn ffordd wahanol. Fe sydd yn gwybod beth sydd angen arno ni. A fel un sydd yn caru ni, mae'n rhoi i ni. Pam?
achos mae'n rhoi ei hunan. Fe yw'r trysor. Paidwch edrych ar Cristnogion eraill. Ddo, o'n i'n cerdded lan mynydd gyda'n mab, o'n i'n edrych lawr ac o'n i'n gweld, ble o'n i'n gweld talgarth fyna. So oedd rhaid fi meddwl am Hywel Harris, Daniel Rowland, William Williams. A wedyn o'n edrych draw, a ble o'n i'n gallu gweld Trefeca. A wedyn o'n i'n gallu gweld Nes lawr ar bwys y dŵr draw fyna, a ni'n cofio nid just Hywel Harris yn cael ei achub, ond eto dod a gael profiad o cariad Duw. A ni'n edrych lawr a cofio pethau fel yna. A'r problem yw, fi'n dwlu ar hanes yr eglwys, fi'n neud DVD, prynwch e. Ond y problem yw bod ni'n edrych ar profiad pobl eraill a meddwl dyna beth sydd angen. Nid hwnna sydd angen. Profiad personol. Beth bynnag mae hwnna'n edrych fel. A ni gyd yn ymateb yn wahanol. Fi'n edrych ar Cristnogion pob dydd Sul. Mae'n wych fel gweinidog yn sefyll mas y ffrynt a chi'n gweld pobl yn canu. A ti'n gwybod beth sy'n gret? Mae rai yn wenu. Mae hwnna'n lyflu. A mae rai ddim yn wenu. Maen nhw'n edrych fel maen nhw'n mynd i lladd fi. Ond, fel gweinidog, dwi'n gwybod beth maen nhw'n mynd trwyddo. Ac wrth ymweld â nhw a siarad nhw, fi'n gwybod yn y bôn, yn y calon, maen nhw wir yn caru'r arglwydd. Dyn nhw jyst ddim wedi gweithio wyneb nhw eto. Ond mae'r profiad yn wych. Paidwch becso am bod fel rhywun arall. Am edrych fel rhywun arall. Gael yr un profiad rhywun arall. Paid â becso. Ydych chi'n nabod yr arglwydd? Ydych chi'n gweud i'r arglwydd o arglwydd? Dwi eisiau nabod ti. I gwybod y gariad ti. I gwybod bod ti'n agosau ato fi. Achos mae'r Beibl yn rhoi y gwahoddiad yna yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Gofyn i'r arglwydd i agosau. I dod yn agos. A bydd yr ateb yn daw i yn agos. Trwyddo ffydd. So mae'r allwedd yn eitha rwydd yn dweud. Fi'n credu mae mwy o amser i egluro'r allwedd i Caniad Solomon na allwedd i trysorau'r nefoedd. Stori i gorffen. Wrth dros y 2 flynedd diwetha, darllen ran ar diwygiadau Cymru. Dwi'n hollol mwynhau darllen diwygiadau Cymru. Mae'n diddorol. Mae yna pethau sydd yn eitha glir yn pob un, fi'n credu. Ac un o'r pethau ydy ar y dechrau mae yna pobl yn gweld bod rhywbeth yn wrong. Maen nhw'n gweld bod nhw ddim wir yn profi cariad Duw. A maen nhw'n gweddio. Fi'n credu dyna pam oedd siw gymaint o diwygiadau mewn rhyw adeg o 100 o flynyddoedd. 15 outstanding revivals. Fi'n credu oedd Ivan Evans wedi gweud. Pam? Achos oedd pobl wastad yn cofio beth nhw'n fel. Fi'n cofio. A nhw'n gweld beth oedd yn digwydd a gweud, di hwn ddim yn iawn. A felly, o'n nhw'n gweddio mewn ffydd. Ydyn ni fel Cristnogion ddim yn sôn am diwygiad, ond diwygio y ffydd personol y Gristion, yr eglwys lleol. Ydyn ni'n mynd i cofio beth sydd fan hyn? Cofio bod yr arglwydd eisiau dangos ni ei gariad ac i ni profi ei gariad. Dyna beth fi'n gobeithio bydd ni'n neud. A fi'n siŵr, os ni'n gweddio mewn ffydd, bydd yr arglwydd yn ymateb a roi ei cariad i ni. Wel, ni'n mynd i canu emyn gyda'n gilydd nawr. Dim ond rili un emyn o'n i'n gallu canu ar hôl hyn sy'n atgoffio ni bod mwy trysorau sy'n dy enw na'r thrysorau'r India i gyd. Nawn ni sefyll i canu Iesu, Iesu.
Arwydd da, dyn ni'n diolch i ti am anfon dy unig mab i'r byd yma. Ac arglwydd nawr rhoi dy ysbryd glân i ni gweld a profi yr Iesu. I ni eisiau weld yr Iesu, i adnabod i byw yn bywydau dros o fe yn ei gariad. Ac i ni wneud hwn oll yn dy enw yr Iesu Grist. Amen.